kok borok kok rubani athokri rubai phang Horipodo Debborma Mia Horni Damchisa Tamai Chori Thamchi hai jorao o naithatok sungjar no yakari thangka bo khoroksa hasini mungonang soikreng bini sejak koglop kothoma tabukbo rungno kotor tai rungno yungrogo phrungjagi tongo rubai phang Horipodo Debborma bo 1989 BC ni February talo LMI BB mungoi bijab kangsa চাবই কারিখা আবনি ইয়াগুলো জালাইতো পুপু হনিব 2020 বিজাব কারিখা আবাহাই বিজাব গোबांमा কগলব পথমা তংবারগন তাবো রংনক কতর রংনো ইউরগব পরিজাগি দङ ब असुजानो याखारि थांबाय बेलेखे खा खामजाका सैक्रों वानसक्रों ताइ बि नग नुखुनि बरक ब सालकिसा जरारमिनो साखामिया Kelai Jongmani Bini kami Bishalgorni Ramnagar Khamar kami wo Bufari mung Durga Mohan Debborma Bo bini langma tongsano Koglop kothama seithani ono bini langmano beduk langkha tai kokboro kogrubani haparo kaisa thai snamui kelangi thangka bonoti kwbangma seikreng rok bahaino kha khamjakma bai baksano jaria social media rogo khariokmani tai kha khamjakmani kok silai tongmaikha nai Kothia sini sekang tam samurok klannya ka tipa hasti usin tiba sarong bagai hai ke bono to jotono sinu bok khoroksa seikero hai ka ba kok thai kero tamo sana musu bo ingkha bini bumong Horipod Debborma Ramnagar o khambar kami gono bo asayo bini asai poriman mo Ramnagar school porimani pore bisram gono thangani bo higher secondary first class ni ulo college thanga College thangmani yagolo bo puila master chakri bo chakri manka chakri manmani pore master 2 বছর khlaimani pore bosin Tripura rajyoni তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর হাই bo chakri wa hapka chakri wa hapmani pore bo chakri কর্মরত অবস্থায় ন sini Tripura sani bagai sini bo boy uponas Sri Lanka a boy rokni bumongkha kaisa boyni bumongkha jalaito pupu te kaisa boyni bumongkha pi kotor o bini boyrok tabuk university o porijagi tongo bo Sri Tripura rajyoni সাহিত্য সংস্কৃতি পরিষদ ni bo সদস্য এবং Tripura rajyo iko Sri Tripura sani seikreng ninai je sokat dia hamani a sokat bo Solil Krishna Debborma ni bo sokat mankha event taklai bo hanya hai taklai boy mela paimani pore bona hanya hai kumut kundo Chaudhary সম্মাননা mungnyai Kasha hai taklai bonobo sokat ya farpika aboni bore bo bini birthday ko jonite karone bo haimia klainai 19/5/2025 horni 11:45 Agartala bini nijini nogono bo ohano yakal langkha te bini langma chokha aboni bagai boro sengtabo Agartala ni tubui bini asaimeni hawa to phainai sini babuno bini bufano sokmani jaga simlang a jagano sokmani ni siddhant khlainai sengtino khampar kamio bini takhok bukhok bini bsabote atiyo sajon sengtau milingai bini ses kajjo seng সম্পূর্ণ khanan bagai seng toyarangni tonglaita bini sajala song rok kojuna bini sajala song sala takhoknai borei masa ingkai borei tabuk phaimanlia bo sikimo chakri khlai tongo botini phaimalia bosajala song takhungoi tabu ortong taw bin thaike jaga ka Ramnagar tam klai Ramnagar hangkai bo asaimani para ingka Agartala bin nije sonok tongo ingka bini Agartala ni nije sonogono mia 19/5/2025 ni horni 11:45 bo ohano yakalango thainya hinkani nizam klai thainya hinka ani dara Horipod Debborma ang bini bufayong jotoni kusu hamba